Údar dóchais teanga gCorca, ardú líon na gantirí léithúla a gantir láidre. Cé gur hit céitadán na gantirí léithúla gailge a bhórmhór na damhrána gailteachta sa stát de réir figurí réanáirimh 2022, tá údar dóchais ag muintir gCorca agus ardú tacha a líon na gantirí léithúla a gcuid de na cantir is láidre ó thaobh na teangaide ar an leithinis. Níor hit céitadán na gantirí léithúla gailge ach a gceann amháin de na 5 hamhrainn is láidre ó thaobh na gailge a gCorca idir 2016 agus 2022, agus chonachas ardú ar chéitadán na gantirí léithúla I 3 cín acu san. Tá dún chuoin ar cheann de na 3 hamhrainn is láidre sa tír ó thaobh an chéitadán den phobal a labhraíonn an ghaeilge gach lá. Léiríonn Annalí se tá dionta ag tuairisc ar igurí nó ó réanáirimh 2022, go labhraíonn 64 faoin gcéad go phobal dhún chuoin an ghaeilge go léithúil las mo gon chóras oideachais. Ardú a bhí gceistin sin ón 60 faoin gcéad gon phobal sa thabhrainn a thug le fios an réanáirimh 2016 go labhraíonn siad an ghaeilge go léithúil. Sé tá gceist le cantirí léithúla gaeilge san Annalí seo, ná daoine atá 3 bliana d'aois nó sa chéan agus a labhraíonn gaeilge gach lá las mo gon chóras oideachais an tlatúis is crunne ar staid na teanga a measc an phobal. Tháinig ardú ar chéitadán na gantirí léithúla i 32 thabhrainn ghaeltachta sa stát idir 2016 agus 2022, ach bí a gCorca nach mór an téanát go bhfachas ardú I gantir láidre ghaeltachta. Chomh leis an ardú a tháinig ar líon na gantirí léithúla an nún chuoin, bhí ardaithe I gceist freisin I gcill chuáin nó próiste múrach ó 57 faoin gcéad a 2016 go dtí 63 faoin gcéad a 2022 agus an mórthain ó 50 faoin gcéad go dtí 55 faoin gcéad. Níor tháinig laidú ar líon na gantirí léithúla an nún orlan nó a bróiste an artéirí le linn na tréimhse céanna, rud a ágan go bhfuil na cheire hamhrainn sin a measc na gantar is láidre sa stát ó thaobh cantirí léithúla gaeilgeide.